Pasa'an mèla lagghu'. Na'-kana' pas adâ' kabbhi. Pas buru mandhâ' emma. Bâdâ ka Sorbhâjâ. Apa ro sè èntaè ka Sorbhâjâ? Jhâ' mèghâ Madhurâ padâ akan nasè'. Pas dâmma rèya. Cora' ta' kèra dhâddhi apa sè mon tadâ' na'-kana'. Cora' Ka' Towan pogis, ro. Ka' Towan. Kakè, Rik. Anu, Amin dhibi'. Jhâ' tao, Rik. Ko' ghellâ' neng kadhibi' rèken nyarè na'-kana' ta' lem nemmo. Kapan marè imtihan dhi'-bâri'in, ro? Na'-kana' pas tadâ' nara' ka Jhâbâ kabbhi. Kapan para' pasa'an, apa ro sè ètoghuwi Sorbhâjâ? Cangko' kakè ka Jhâbâ kèya, ontong ko' katemmo bân kakè andi' bhârâng. Yâ, anu apa sè sarè ka Sorbhâjâ, Ka' Towan? Tadâ' iyâ tang roma bâdâ dinna'. Sambi neng ko' mon neng ro' Sorbhâjâ, jhâ'. Ta' dhâddhi ro' sè apasa'a. Atarawi dhâng-kadhâng la ta' kèra atarawi. Jhâ' rèng mon marèna abhuka jhâ' bi' na'-kana' la èghibâ ka mandhâ' emma, iyâ la sengka sè anu apa ro. Bhender, Cong. Kata rong gua neng Sorbhâjâ. Ta' tao man-dimman. Yâ pasa'an mèla lagghu'. Terros na'-kana' sè bâdâ dinna' sapa'an, Rik? Tao mon Fudi cora' ghi' bâdâ dinna'. Kèng Fudi la loppa ka orèng la. La othek sepèdana tho' pon sè para' pasa'an. Pak Ben, Pak Ben, bengkel, Ben. Atanya, Ben, pola bâdâ tenaga, Ben. Atanya, Ben. Iyâ, tao, Bro. Oke, Ben. Kencang, bro. Kencang, itu nor ada ki, Cong. Bâdâ drag-dragan, Cong. Kencang. Kencang, Ben. Atanya mellèya, ko. Kencang. Yâ ta' pa-apa, Rik. Malè pasa'an dinna' rè-ramèyan. Apa pas malè ta' pè-seppè, malè na'-kana' ta' ka Jhâbâ kabbhi, namè la parammè bân sepèda kabbhi. Yâ la, Rik, ko' ghi' molèya. Anu apa? Nyambelli ajâm, dhâggi' kan pegghengngan. Iyâ. Rik, Rik, kata Budi. Yâ, mon Budi satèya saro bengkel, bâcè' sepèdana biyasana. Sepèdana yâ bhâi knalpot apa kabbhi aghi. Dâ' remma Budi, jâ, Rik. Bi' engko' èsarè mandhâ' emma mè' tadâ' mo-temmo. Tang dhi' la siap. Mè, mè, mè. Sarè Budi, Er, sepèda, Mer. Mè, mè, mè. Jhâ' mon na'-kana' satèya. Pasa'an ghi' ghâbây momen drag-dragan. Pasa ta' apasa koro kèng ganggu orèng. Dinas. Ka', andi' knalpot. Sè salpa. Lè' napa, Lè'? Biyasa lagghu' pasa'an, drag-drag na'-kana'. Oh. Binta sènga' napa, ghi? Sè salpa' ghândhângnga, ro. Lho, lho, ghi. Ngala'aghi nangkèn. Sè salpa'? Iyâ. Ajâ, Lè', sè palèng nyaman, jâ, Lè'. Ella'an. Konco la pasangè ding kakè. Enggung bhâi drag-dragan, jâ, Bu. Wis mennang bagunan ding kakè, yâ. Iyâ, bânnè, Lè', Ka'. Iyâ, ta' arapa kè, Ka'. Yâ, mon arèya urusan kentar-kentar. Ollè, Dè. Ka', lagghiyân pabâli, Ka', nèng jhâman lo. Lè, mon yes, si pen. Iyâ, Mak. Dhâggi' makè ta' mennang sepèdana, mennang nyarèng lekkep, yâ. Rik, maèn ro masang knalpot, Rik. Dâ' emma. Ka bengkel. Iyâ. Dhâggi' bâdâ drag-dragan, Cong, noro' mayu. Ngaè ana' nang ngondhâ ro. Cè' sengka, dinna' bhâi. Sengka tho' arè ta' toman long-polong bân ana' ngondhâ sakalè, mayu. Yâ, jâgâ gaul bingko, mayu. Mayu, Rik, jâgâ magel, Rik. Cè' iyâ, Dè. Anu apa nganjâ tadâ' manfaat aja. Sambina pasa'an lagghu'. Ta' polana pasa'an, jâ, Rik, marè rammè, Rik. Mayu noro' masang knalpot. Cè' iyâ. Oh, yâ wis, Cong, mon tandhâ korsènga, dârâ kancana, Cong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa YouTube yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berjumpa lagi dengan saya, Ustadz Online. Dalam menyambut bulan suci Ramadan, kita harus mempersiapkan jiwa dan raga. Ala wa inna fil jasadi mudghah, idza saluhat saluhal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu." Ketahuilah bahwa dalam setiap jasad ini terdapat yang namanya mudghah. Apa itu mudghah? Yaitu segumpal darah, segumpal daging. "Idza saluhat, saluhal jasadu kullu." Ketika ia baik, maka akan baik pula seluruh anggota tubuhnya. "Wa idza fasadat, fasadal jasadu kullu." Ketika ia buruk, maka dipastikan pula akan buruk seluruh anggota tubuhnya. "Ala wa hiyal qalbu." Ketahuilah bahwa itu adalah hati. Hati ini yang akan menjadi raja. Sedangkan seluruh anggota tubuh dan jiwa raga ini akan mengikuti apa yang dikatakan hati. Perbaiki hati, sucikan hati untuk menjalani bulan Ramadan. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menunaikan ibadah puasa. Jangan lupa subscribe, guys, Nuba Official. Gas, gas. Apa ke bengkel, Mio? Iya. Ma, mereka anak-anak ngudu, Cong.